Evet, ne yapıyoruz öncelikle? Şöyle bir tane şöyle iri bir siyah turba ihtiyacımız var. Turbun önce şu bakın şu uzun olan kısmından şu şekilde ona ayırıyoruz. Şöyle. Ondan sonra şu arkasını biraz daha geniş şekilde kapak olacak şekilde ayırıyoruz. Şunu kullanacağız. Atmıyoruz. Şunu atabiliriz. Sonra bu kısımdan şöyle yavaş yavaş şöyle küçük bir bıçak yardımıyla oymalara başlıyoruz. Şöyle. Evet, oyma işlemi tamam. Güzelce oyduk. Şimdi şunları da salatamıza koymak için şöyle yan tarafa alalım. Bunları da akşam salatada kullanacağız. Şöyle alalım. Şöyle bunu süzüleceği için şöyle altına şöyle bir bardak koyuyoruz. Bunu da bırakıyoruz. Sonra şöyle doğal balımızı şöyle içine dolduruyoruz. Ağzına kadar dolduralım. Hatta bunu birkaç kez de kullanabilirsiniz. Sonra şu kapağımızı da üstüne kapatıyoruz. Evet, bunu akşamdan yapıp sabaha kadar beklemeniz gerekiyor. Ya da sabah yapın, akşama kadar beklemeniz gerekiyor. Yani ortalama 10-12 saat süresi var bunun. Altına komple süzülecek. Biz o süzülen turplu ballı suyu kullanacağız. Yapması çok kolay. Öksürüğe birebir çözüm. Hemen deneyin. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.